Arkadaşlar yağmur yağıyor. Savaş abi içeride odun ve pelet sobası anlatacak. Soğuk havalarda, yağışlı havalarda güzel bir pelet sobası tanıtırsak belki müşterilerimize biraz yardımcı oluruz. Pelet odun yakılabilen 75 kilo ağırlığında, 86 santim yüksekliğinde, 50 santim eninde ve 60 santim derinliğinde olan bir ürün. Fırınsız bir üründür. Derin bir yanma alanı vardır. Ön camı da çok geniş. Aynı zamanda çıkarılabilir bir seyyar ızgara. Odunu burada yakıyoruz, peleti burada yakıyoruz. Havalandırması odun için, odunun küllüğü. Bunun bacası sağ kenarda çok geniş bir üst tablası var. Ayrıca ekstra bir koruma tabloya sahip. 60-70 metrekare alana kadar ısıtabileceğimiz bir ürün. 10-11 kiloluk bir hazneye sahip. Arka havalandırması. Bunun içerisinde yanma ızgarası var. Pelet küllüğü var. Bu ürüne bir alt tabla, bir maşa süpürge takımı ve böyle şık bir bakır rengi ya da gold renk odunluk çok yakışır. Yine aynı şekilde bir bacaya ihtiyacımız var. Bu şekilde yanmaz. Bacadan çıkış yapılması lazım. İç mekanlarda pelet sobası da olsa kesinlikle bir bacaya ihtiyacımız var.